En un tiempo muy antiguo, mucho más antiguo que el propio misterio de esta historia, hubo una noche tan cerrada que parecía que nunca más habría luz del día. Mi nombre es Lucina, que significa luminosa, iluminada, portadora de la luz. Y por eso me he quedado aquí, en mi propia oscuridad. Abre bien tus ojos y escucha. Lucina, Lucina, Amazonia, la luna llena, la ansiedad, la búsqueda de una ciudad perdida. La flecha de fuego rayando la oscuridad. En tus ojos sin faro, sin luz, una noche es un mar. Ilumina y se va, ilumina, ilumina y se va, ilumina. Por el aire, por lo verde, por la sangre, por el río, Lucina se va a navegar más allá de todo dolor y de la tempestad. Por ahí, más allá, por ahí, más allá. Lucina, Lucina, Amazonia, la luna llena, la ansiedad, la búsqueda de una ciudad perdida. La flecha de fuego rayando la oscuridad. En tus ojos sin faro, sin luz, una noche es un mar. Ilumina y se va, ilumina, ilumina y se va, ilumina. Por el aire, por lo verde, por la sangre, por el río, Lucina se va a navegar más allá de todo dolor y de la tempestad. Por ahí, más allá, por ahí, más allá. Lucina, Lucina, Amazonia, la luna llena, la ansiedad, la búsqueda de una ciudad perdida. Además de la curiosidad, uno de los tesoros que recibí de mi padre antes de que nos dejara fueron sus notas, libros y algunos viejos documentos. Uno de estos cuadernos tenía inscripciones y dibujos que él creía pertenecían a una civilización antigua que vivía en una ciudad dentro de la floresta amazónica. La única prueba es una misteriosa cabeza de piedra tallada en un pedazo de metal magnético. Según su investigación, esta ciudad perdida se encuentra en las profundidades de la selva, esperando a que alguien la encuentre. Un mapa indica el campo del caballo muerto como el sitio de su último campamento, a orillas del río Culuene. Allí me dirijo, junto a mi hijo Jacinto
y un pequeño equipo de expedicionarios y nativos. Conocí la selva escuchando las historias de mi padre, que él escuchó de su padre. Mi abuelo era un gaucho pobre en posesiones y rico en coraje. Desde joven se aventuró por el mundo, saliendo de la pampa a caballo, recorriendo los desiertos a pie, luchó en guerras y atravesó mares. Mi padre heredó el espíritu aventurero y trabajó la mitad de su vida delimitando y fiscalizando las fronteras de la densa selva amazónica, conocida como el Infierno Verde. Pisó con un pie Brasil y con el otro Paraguay, Bolivia, Perú, Colombia y Venezuela. Dicen que tenía un pacto con el diablo. Yo creo que las fronteras no existen realmente, porque en nuestro interior hay inmensos espacios de imaginación y sueños desconocidos. Toda nuestra familia heredó la fiebre del Infierno Verde. Mi abuelo murió en combate, mi padre desapareció en una expedición, y mi vida sigue siendo un misterio. Mi destino es buscar lo que nunca encontraron. Si no, mi hijo, Jacinto, heredará este legado de sangre. Que los dioses nos guíen. Tierra firme, solo la tristeza que por la floresta llora. El silencio, las nubes, las horas, mis sueños, dibujos de una visión quimera. Sin nada por la corriente del agua. Qué vidas, qué cantos, qué sombra, naturaleza aterradora. Por los otros, por el pueblo, por la aventura. Mi cuerpo duele, el miedo me mira, el silencio amedrenta. En la noche oscura, sin palabras, sin hechos, sin movimientos, no hay tierra firme, solo la tristeza. Que por la floresta llora. Solo la tristeza. La floresta llora.
nosotros, por el pueblo, por la aventura. Mi cuerpo duele, el miedo me mira, el silencio amedrenta. En la noche oscura, sin palabras, sin hechos, sin movimientos, no hay tierra firme, solo la tristeza. Que por la floresta llora. Solo la tristeza. Que por la floresta llora. Avanzar por territorios tan inhóspitos requiere confianza mutua entre los miembros de esta expedición. Jacinto tiene solo 11 años, pero ya ha visto con sus propios ojos la furia de los mares, el calor implacable del desierto y los vientos andinos. La imaginación es su mayor fortaleza. Es un niño que se comunica conmigo simplemente mirándome. Nuestra conexión parece provenir de muchas vidas ya vividas. Esta es su primera aventura en la Amazonia, desde que murió su tan querido padre. Tengo miedo de lo que pueda pasarle. Se sabe poco o casi nada sobre la selva amazónica. Un inmenso territorio repleto de indígenas, animales salvajes, plantas y agua. Caminar con seguridad en ese laberinto de árboles y arroyos requiere conocimiento de sentidos más allá de la lógica conocida por mapas y brújulas. Raoni es nuestro guía, un viejo calapalo que nació y vio la muerte de cerca muchas veces en las márgenes del río Culuene. Su conocimiento de los peligros de la selva es tan grande como su silencio.
La floresta es cuerpo y espíritu. Sus ríos son la sangre. Dicen que el agua, cuando se evapora, forma ríos voladores que viajan muchos kilómetros y desembocan en otros países. Uno de los espíritus mágicos de la floresta vive dentro de una vid llamada marirí, que combinada y cocida con hojas de chucruna se convierte en un té ancestral llamado ayahuasca. Esta bebida sagrada es anterior a los incas y cruzó los Andes, conectando la cordillera y los desiertos con las profundidades misteriosas de la selva amazónica. Los chamanes usan esta poción para conectarse con los secretos de pueblos remotos. Siento el agua ablandando mis huesos, vértigo de una estrella caída. Siento el agua en mis labios sin besos. Siento una luz que me mire escondida, mil ojos brillando dentro de la noche, un tatuaje en la piel de mi vida, en la piel de la muerte una herida, en el vacío de las palabras una imagen, la hora perdida, en la distancia de un amor que se fuma, en el vacío de las palabras una imagen, la hora perdida, en la distancia de un amor que se fuma y no emana nada.
Los ríos son caminos a través de la densa floresta. Serpentean sobre la tierra inundada y toda esa abundancia de agua preserva lo bueno y lo malo, la salud y la enfermedad, la belleza y los horrores. Cuando la lluvia cae, no para. Las áreas inundadas se llenan de tal manera que todo es una sola cosa. Un mar de agua dulce que devora la vida y la muerte. Y si es de noche empeora. Y solo el sol naciente puede traer paz al alma.
del miedo. Lo grito las sombras de los animales. Con la mirada llena de una noche profunda. Y adentro del pecho un compás zurdo. Un corazón entre mis manos. Una danza ritual por la tierra. Es un rompecabezas el pensamiento. Dibujos de un tiempo sin fin. El agua ante el aguacero. Dibujos de un tiempo sin fin. El agua ante el aguacero. Una ciudad en mí. Dibujos de un tiempo sin fin. El agua ante el aguacero. Dibujos de un tiempo sin fin. El agua ante el aguacero. Una ciudad de mí, en mí, en mí. La boitatá es una serpiente que vive escondida en la mata, en el campo, en la floresta de la imaginación, que deambula por las noches sin fin. En la oscuridad se despierta entre las aguas para devorarse los ojos de los animales. Su alimento es la luz de los ojos y por eso se vuelve luminosa, como un río de fuego. Como no come sustancia, es una serpiente muy débil y liviana. Por eso muere y reaparece, como un ser serpenteante y luminoso en el espacio, atravesando toda la noche. Quien mira a la boitatá a los ojos, enceguece, muere, o cae en el abismo de la locura, para siempre.
Todo lo que muere en el mundo se une a la semilla de la que nació para nacer de nuevo. Es así, y siempre estará en la naturaleza de las cosas, en este mundo, y donde nuestra sabiduría no puede llegar. Es necesario que nuestra luz sirva de alimento para que la vida siga avanzando, preparando el camino para quien habita en la oscuridad y busca su ciudad perdida. Abre tus ojos y escucha. Serpiente hambrienta de ojo, de luces, de las miradas. Serpiente, cola grande, voy guazú, voy tata enojada. Y se va el tiempo serpenteando la historia. Fuego fatuo por la ventana, la selva y la ñura de la luz que se apaga, que ciega. Serpiente, medusa en tu vientre, los ojos, la metamorfosis de tu mirada, de tu mirada. Serpiente, serpiente, serpiente.